tu Aldi. Sekarang kita sedang berada di Pariaman. Sana, kayak kantong kita. Kantong kursi kita. Pas-pasan cak pemandangan ni. Kecil lah, ha. Ada guguk. Rasa jeli-jeli. Rasa jeli. Enak kan? Urang nangani ka. Ini ado, ado. Pandai baju tu. Baju gantinyo ado. Baju ganti lagi, Bang. Ibu. Bang Edi nak. Cak tinggal lah dia tadi. Apa ini? Banyak micin eh, Ma. Malam kan naik kan, kenyang. Si Gilang buka pintu. Oh, cantik lah. Dingin-dingin dari tadi. Caliak jalan lah. Ini ka bawah ni caliak. Selamat datang di Kota Pariaman. Ini ada jalan. Dia emosi deh tadi si Ririn. Awak pai jalan-jalan, Tis, apa yang apa ni, pandai hati, Tis. Sok dengan ya, Bang. Macam pasu sabar. Kalau hal. Padahal inyo masih honjak se tu. Anaknyo masih honjak, inyo masih honjak tu. Ayah, bunda bakau, Tak buliah bakau kekeknyo doh. Samo lo si Gilang dulu ketek. Muntah, Bu. Betul, Mai, Pak. Tasegak, dia muntah tu. Kau, Dedek. Yang mati tu, Pak, manangih. Indak, indak. Itu tambah panjang kalau lewat, marah dia. Marah aja ya, Mak. Dah pagi tu orang. Marah yang mana tu? Dipegang-pegangan kayak itu, nah. Aku ka main HP. Hanya sedang lalu. Nanti kita mau ke pantai, nengok kura-kura. Biasa deh. Iya, kita nengok kura-kura nanti ya. Kakak pernah nampak kura-kura? Hah? Kakak pernah nampak kura-kura? Lihat dah kura-kura tu, nak. Nampak. Dah lihat dah. Kakak nampak. Ni kura-kura nak. Paniang. Wah, kakak tu. Dah bisa jadi urang kayo. Duduk kakak, Ra. Nanti apa payah diri dia nengoknya. Ambulans. Ma. Dah. Duduk minumnya, Nak. Duduk, Nak. Duduk ya, Nak. Dedek cantik. Bunda cantik. Dedek cantik. Halo, Bunda cantik. Itu di belakang, Mak. Belum. Wah, ada kayak anak kuniang, wah. Minumnya. Siko, Nak? Iyo. Mak. Babelok. Dulu, baru belok. Siko, baru belok. Cuba belok siko. Astagfirullahaladzim. Kakak duduk, Nak, minumnya ya. Kita nengok kura-kura udah minumnya. Tunggulah. Duduk udah, Kak. Iyo, Dek, ah. Buka tu, Dek. Udah, Kak. Ini si Aira ko. Kok ado buayo siko, Mak, Mak? Ado ni. Sampai belum? Sudah sampai belum? Kami sudah tak sabar. Babelok, Bang. Ah, tu batang aia. Wow. Batang aia sambuang ka lauik. Wow, kita udah sampai. Cak situ tadi, Nak. Iyo, situ bisa aja, Nak. Bisa ya? Nak putar. Dah kan, Nak, dua lah parkiran, masuk aja ke dalam tu. Iya. Ini dalam tu saya ukuran. Kakak pandai. Kakak apa tu, Kak? Nah, boleh kakak ke pantai ke situ? Boleh. Boleh. Laut caliak tu, Rina. Nah. Laut. Masuk sini, YouTube. Laut, ada laut. Ah. Wow, ada ombak. Wow. Jadi kita main air. Ih, talok deh ku main aia, Tis. Angek ko. Kita main air. Banyak air. Yang merah. Oh. Muntah. Dah, dah. Sia muntah tu? Si Ririn. Oh my God. Balik, Tis. Aia lai, tapi di ma tak ya? Minyak angin dalam ko, kalau salah. Di ma ko parkiran ko? Di ma ko parkiran? Iya, betul ya, Kak, ya. Iya, putiah dulu. Di galon lakang ado, Tis. Tis, untuak manyuci muntah, ya kan? Iyo. Di galon lakang ado aia. Beko lah, Rina. Di ma siko, seh? Siko, seh lah. Oh, di ujuang tu lah. Kakak main air. Ah. Iyo, Mak. Aku Di ma ni taruih lah ni? Balian-balian aia buah je, Kak. Kayak si Gilang tak dalam. Nak. Yo, yo, yo. Ndak, parkir sudah, sudah. Hah? Siko. Eh, kita nengok kura-kura, ada nengok kura-kura ndak? Tengok tu air laut tu, ha. Ada kuda laut, ada ikan hiu. Yuk, yuk, yuk. Tutup pintu dulu. Iyo, tunggu dulu, ha. Mama, mama. Tapi kau matian sajo lai? Ndak usah matian, pacik aja lah. Aku mau tengok kuda laut. Lah, turun lah ni. Gantian. Bang. Pitih, Bang. HP. Nanti nak pakai sandal dah. Makan apa? Ya, sudah, nak. Tinggal sana. Awak kan ndak jauh dah, mah. Duit, Bang. Duit. Al, dia. Pakai lah.